Helo, fe enw I yw PC Helen Marshall, a hwn yw fy ffrind gorau, Tarian. Dwed helo, Tarian. A allwch chi feddwl am unrhyw reolau sydd gennych yn yr ysgol? Da iawn, mae Tarian yn gwybod bod reolau yn bwysig iawn. Mae 2 reswm pam fod gennym reolau. Un cadw'n ddiogel ac un cadw allan o drwbl. Mae'n dweud wrthym y dylen bob amser feddwl yn ofalus iawn am beth yr ydym yn ei wneud. Rwyt ti'n iawn, Tarian. Fe ddylem fod yn garedig i bobl eraill, bob amser, a cheisio peidio a'i brifo. Da iawn, Tarian. Rwyt ti'n fy atgoffa I o hyd I roi fy sbwriel yn y bin. Pwynt da. Mae Tarian yn dweud, cyn I ni fynd, cofiwch ddilyn y rheolau. Hwyl fawr!